Hoy te voy a enseñar cómo lavar tus valeros. Necesitamos un montón de agua. Ah, no es cierto, acabamos de echar a perder estos valeros. Pero te preguntarás, ¿qué está haciendo? Pues los mojé para que veas cómo los recuperamos. Primero que nada hay que escurrirlos y después quitarles la tapita. Hay algunos que no se les quita la tapa, entonces vas a batallar más. Retiramos el exceso de agua, con ayuda de un solvente, en este caso gasolina blanca, los enjuagamos y de una vez vamos a darles una lavadita. Con el cepillo de dientes viejo de tu papá. Después armamos un lado, lo giramos para sacar el exceso de solvente y con ayuda de un aceite multiusos o grasa, le ponemos una gotita. Después retiramos el exceso de grasa. Y listo, aquí nada pasó, como nuevos. Y a darles nueva vida. Todos nuestros productos tienen seguro, seguro te partes la madre.